maiko ambiri ku Africa amapezeka ndi crude oil, koma chodabwisa alibe kuthekera kopanga petrol ndi diesel. Timaona ku Nigeria mafuta masowa komatu ndi crude oil, akhoza kungopeza machini ndi kumapanga okha diesel kapena petrol. Tiyerekeze ku Malawi timapanga ufa kuchokera ku chimanga. 2023 chako yatagwisa chimanga, Amalawi anasowa chakudya ndi kumagula ufa ku Zambia. Same applies ndi mafuta galimoto, timapanga petrol, diesel, jet fuel kuchokera ku crude oil. Maiko aku Africa amagulisa crude oil kwa tsamunda, akafuna mafuta othera mu galimoto amagula maiko ena. Panopa kuli nkhondo, Africa ikusowa mafuta komatu ndi crude oil. Mwachidule petrol akusowa not because of Strait of Hormuz. Vuto ndi mindset ya ku Africa, amagulisa crude oil mamupanga okha mafuta. Nkhani yachiwiri pejali ndi mlandu waukulu pa khoti. Bodza ndi chida chimene chingasinthe chigamulo, mupite ku prison. Ambiri akusungidwa pa milandu ya bodza, maloya anapaka matope mpaka lero akuseva chete. Maiko onse pa dziko lapansi amadana ndi pejali. Ukapezeka ndi bodza mu khoti, chilango chake ndi 7 years in prison. September 2024 Kamangira anapeka bodza mu khoti kufuna kuti chigawenga chituke prison. Kodi chikanatuluka abale a munthu ophedwa akanamva bwanji? Tithokoze Justice of Appeal Ivy Kamanga anazindikira mwachangu kunena kuti Kamangira amanama. Lying under oath is called perjury. What about lying on social media? Pa khoti ananama kawiri, pa social media akungonama daily. Akuluakulu ndimafuna ndifunse, mwamuonapo Kamangira akupanga ataki Mohamed Gafar kapena George Jim? Chifukwa Mohamed Gafar is a drug addict, akakhuta kokeni akumatumiza ma information abodza kwa Kamangira. Iyeyu ndi mwana wa mapeto Whitehead. 2021 anamangidwa ndi bambo ake pa mlandu wa tax evasion. Can you imagine? Anazemba msonkho ku MRA up to 33 billion. Ameneyu ndi munthu woyamba umayi kuno kuzembesa msonkho wa ndalama zochuluka tonji 33 billion. Tikanagula mankhwala pata zoba ngati akufuna kuthana ndi corruption. Ndi chifukwa chani sakunena nkhani imeneyi? In addition, Mohamed Gafar akuyankhanso mlandu wa 250 million tax evasion. Analandiranso belo mwachinyengo. Alexius Kamangira amanyamita nyasi za Mohamed Gafar, akupanga sonkha pa Facebook. Meso mati ndi olemera kuti analandira 22 million kwa Jim and even 26 million kwa Mohamed Gafar. Anamonjeza 50 yasa 24 million. Akuluakulu munthu wa degree mamosaka ntchito akungokhalira balenyi pa social media. Inosadabwa amangolimana ndi anthu olemera. Akanyoza choncho amazungulira kuseri ndi kuyamba agreement. Amene akuti ngati mukufuna kuti ndichotse maposti anu ndipaseni mwakuti ndipo ndalamayo mumpase Philip Kamangira. Nawo sa Philip Kamangira angowa uchitsiru akuti kashiya otolera ndalama za content creator who is calling himself a useless lawyer. Inu tapita ni kuta board madzi sakutuluka, koma mwezi ukatha outer board akubwesa mabilu. What about immigration? Anthu anapereka kalekale ndalama, mapassport sakutuluka, akapempha akuti awonjezeni ndalama 500,000 ena mpaka 1 million passport kulipa. Zoba sanganene corruption imeneyi chifukwa plani yake ndiyolimbana ndi mabwana. Mdziko muno sitinganene za tax evasion without mentioning mapeto Whitehead. 33 billion tikanagulira mankhwala pata. And this guy Kamandevu akukamba yozembesa misonkho without mentioning Gafar. Akhoza kuyamba ya hotelo the whole day osachula George Jim. Ndiye muli kunama akuti mwanamveka anali Minister of Finance 2015. Iwe
ngakhale mwana wa ku primary akudziwa kunena kuti nduna za chuma 2015 anali good ogono. In addition to that, alibe information akuti ampinga njira at home anagula Malawi Service Bank pa mtengo wa 1 billion. Mapepala ali kuti waonesa Malawi kuti Malawi Service Bank inagulidwa 1 billion. Chifukwa the moment unangonena kuti amene agulisa banki ndi Mwanamveka, that was wrong. 2015 Minister of Finance anali good ogono, Mwanamveka anali Minister of Trade. Ndiye iwe kubwera ndikumauza Malawi amene agulisa Malawi Service Bank ndi Joseph Mwanamveka. In addition, ukupereka figure yabodza kunena kuti ayi 1 billion bank inagulidwa pa mtengo wa 9 billion, iwe kuti 1 billion. Tafela kaye Nyamata Inu information ukateke kwa Mohamed Gafa ndiye akuti akuthana ndi corruption. Mohamed Gafa ndiye corruption iyo. Chifukwa iyeyu mwana wa Mapeto Whitehead anaba ndalama tax evasion 33 billion, ndiye wewe akupasa 26 million, anakunamiza 50 million, 24 million sanakupasa, akupasa 26 million, kulemba maposti onyazisa anthu 24 hours because of 26 million, and you are calling yourself a degree holder. Ngati ukufuna kuthana ndi corruption usiye kuenda ndrama kwa Mohamed Gafa. 2021 apolisi anamanga Gafa pamodzi ndi bambo wake Mapeto Whitehead, anazembesa ndrama zathu ngati Malawi 33 billion. Alexius Kamangira, ngati ukufuna kuthana ndi corruption, if you want to talk about tax evasion, usalimbane ndi oyimba, usalimbane ndi Namadi, uneneza bwana wako Mohamed Gafa. Tisayerekeze kugenda nawo munthu wathu. Choyamba akupemphera mukoti anatenga Bible ndikulumbira kuti ine sindinama. Mapeto ake ananama, anapeza mwana Benjamin. Pa social media akupemphera, akameza kupemphera kunama. What kind of person is this one? Amalawi ziwani kuti aliyense amene wabwera pa social media ndikusegula page ndikumala kula maganizo ake andima interest, bakini mu TV indima interest, aliyense andima interest, Kamangira andima interest. Asa kunamize kuti aine la Malawi ndikumenyera ufulu wa Malawi ndio soma kumenyera ufulu bwana. Ndijifanya ndikusokeza ndalama, ndijifanya 122 million kwa George Jim, 26 million kwa Mohamed Gafa. 2025 umanena nkhani ya majaji just from nowhere udandira 37 million kwa advisor wachakwera unakhachiti, and you are telling people today you don't have interest. You must be very stupid. Akulu, history is the best teacher.